Eka madyambu lamanene ndzi amperisa hinkwerhu. A hi langiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi langisele mpfula leyi nga ta angarhela tiko kusukesa en'walungwini yi xaxamela ku yisa le erihlangutini ra le vuxeni bya tiko, yi ri na mpimo wa 31%, kambe ku ri na ndhawu tin'wana leyi nga na mpimo wa 61%. Hi kombela vanhu mi tilemukise endhawini teto. Kambe loko langutisa mundzuku, mpfula yi karhi yi xaxamela yi ri na mpimo wa 31%, kambe angarhela na le n'walungwini wa tiko xikan'we ku yisa le avuxeni. Kombela vanhu mi tilemukisa, kambe tsundzuka leswaku ta ku ri na nkungu endhawini tin'wana nimixo. Hi kombela vanhu mi tilemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisana madyambu, ku ta ku ri na moya lowu nga ta wu karhi hunga hi matimba swinene. Hi kombela vanhu hinkwavo va tilemukisa, ku ri na magandlati lama nga ta ma ri makulukumba swinene. Kambe loko hi langutisa xikarhi ka tiko, ku ri na mpfula ya matimba swinene. Hi kombela vanhu va tilemukisa, ku ta ku ri na nkhuluko wa mati lowu nga ta wu ri kona. Hi kombela vanhu mi tilemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, ku ta ku ri na mpfula kumbexani ritshwa leri nga ta ri kona le vupeladyambu. Hi kombela vanhu hinkwavo endhawini teto mi tilemukisa eka sweswo. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya xifundza, hi sungula xifundza ya Gauteng, ku ta ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ka ri kufumela. Carletonville yi ri ka 24 wa degree, Pitori yi ri ka 25, loko hi langutisa Vereeniging yi ri ka 24 wa ti-degree. A hi fikeni kona a Limpopo, ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza, kambe tsundzuxa ku ta ku ri na mpfula endhawini tin'wani. Lephalale yi karhi kufumela ka 29 wa degree, Polokwane 27, Mokopane 27, Messina 30, loko hi fika Giyani yona yi ri ka 31 wa ti-degree. A hi fikeni Mpumalanga, nakona ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ka ri kufumela. Emalahleni yi ri ka 27 wa degree, Lydenburg 27, Carolina 26, kambe loko hi fika Skukuza ka ri kufumela eka 32 wa ti-degree. A hi fikeni KwaZulu-Natal, nakona ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaswo. Ladysmith yi karhi kufumela ka 28 wa degree, Vryheid 27, loko hi langutisa leri hlangutini Durban yona yi ri ka 29 wa ti-degree. Eastern Cape ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza, kambe ku ri na mpfula endhawini tin'wana. Graaff-Reinet yi karhi yi hisa ka 36 wa degree, kambe Makhanda yona yi ri ka 34 wa ti-degree. A hi fikeni Western Cape, ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ka ri kufumela. Cape Town yi ri ka 30 wa degree, Beaufort West 28, kambe Clan William yona yi karhi yi hisa eka 37 wa ti-degree. Northern Cape na yona yi ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaswo, ka ri ku hisa. Springbok 33 wa degree, Upington 36, loko hi fika Sutherland yona yi ri ka 32 wa ti-degree. Ku ta ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza xa Free State, tsundzuka swa ka kufumela. Bloemfontein 29 wa degree, Bothaville yi ri ka 30, loko hi fika Sasolburg yona yi ri ka 27 wa ti-degree. A hi fike North West, kona ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaswo, ka ri kufumela. Tosca le vupeladyambu yi ri ka 31 wa ti-degree, Taung 31, loko hi fika Mahikeng 27, Rustenburg na yona yi ri ka 29 wa ti-degree. Ka vulawungi ra mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo. Hlayisekani.